Assalamu alaikum, baadiŋolu, n naata muruŋ ali yaa jaŋ ne bii fanaŋ, bii dimaasoo, puru ka kacaa, n ka kacaa miŋ ke Gunjur News Online, wo le mu Gunjur News i la televisionoo miŋ ye a loŋ ko a be foɲoo kono. Waati wo waati niŋ n buloo firinta doroŋ, n si naa ali ye jaŋ ka kacaa kuwolu la miŋ ye a loŋ ko a ye m maa, ntolu, ko ntolu la moolu, miŋ ye a loŋ ko a ye n affect. Wo loŋ kuwo miŋ ye a loŋ ko either a be n na dendeŋolu la, walla ntolu faŋo la jikoolu le mu, walla kuwolu le mu miŋ ye a loŋ ko n na mansakundaalu le mu, walla feŋ wo feŋ miŋ mu n na fankoo niŋ n na baluwo muumee bee ti. Puru ka wolu kacaa. Bii fanaŋ n naata muruŋ jaŋ ne, n niŋ fondinkeelu ka kacaa miŋ ke, platform, n na programoo too mu wo le ti. Bii n naata kuu kummaa le kacaa, a kuwo ɲiŋ a kummaayaata baa, baa, baake le, baawo n na bankoo kaŋ Gambia, duniyaa dulaa jamaa, bari baawo ntolu be Gambia le bii, n be kacaa miŋ ke la, a fannaa be diki la Gambia le kaŋ baa baake. Wo lom ɲiŋ ti ko moolu miŋ ye a loŋ ko i ye lanjuroo soto, either fo i bulu le ye lanjuroo soto, fo i ɲaa le ye lanjuroo soto, fo i feŋ doolu le ye lanjuroo soto, wolu i ka tara n na bankoo kaŋ ɲaamiŋ, i ka tara n na suwolu kono ɲaamiŋ, i ka tara n na communities kono ɲaamiŋ, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko n ɲanta a kacaa la le. Anduŋ wolu mu kuu le ti, a maŋ beŋ doo bi jee, n na minnu lanjuroo soto i ka tara ɲaamiŋ, baawo kuu jamaa le ka tara jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ beŋ, anduŋ a maŋ ɲaŋ na beŋ na, baawo bari n ka dali a la le so much so that a ka muntaŋ fee ko kuu easyriŋ noŋ. So bii n na kacaa be diki la wo le kaŋ, wo le mu lanjurutoolu ti, lanjuroo siifaa wo siifaa, aniŋ wolu la, i la fankoo be ɲaadii le, i la taaɲaa be ɲaadii le Gambia. Fo Gambia, ntolu ye Gambia miŋ je, you know, ntolu the so-called normal people, ntolu ka Gambia je ɲaamiŋ, fo wolu fanaŋ ka a je wo le ɲaama. Ɲiŋ mu kuu le ti n ɲanta miira la a la baa, baa, baake le. Anduŋ baawo bii n be moo le soto la miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ taata through wolu la, a fanaŋ ye lanjuroo soto. Bari alhamdulillahi, minnu maŋ lanjuroo soto, i maŋ a daŋ feŋ wo feŋ na. In fact, a la experience, you know, bii n bi naa wo le kacaa la. Aniŋ a ka charity dookuwo fanaŋ ke, wo le mu ka moolu maakoyi minnu ye a loŋ ko lanjurutoolu le mu, a ka i maakoyi Gambia, a ka i maakoyi jaŋ. A fanaŋ naata loo a faŋo ye, ka a faŋo noo ka tambi moolu miŋ ye a loŋ ko. So n be ɲiŋ kacaa la le, puru ka semboo dii lanjurutoolu fanaŋ na, ka a fo i ye ko doo bi jee, i la lanjuroo wo dammaa maŋ ɲaŋ na saabu la, i ye i faŋo diki ko moo doolu ye i faŋo muta ɲaamiŋ. Bii n doomaa, miŋ mu Halifa Sawo ti, business entrepreneur, aniŋ charity worker miŋ ye a loŋ ko a ka, disable activist wo le mu a ti, you know, baawo ate fanaŋ taata wolu la, n be wo le soto la n na kacaa to jaŋ, Dialogue with the Youth Show. Mister Saho, bisimila programoo to, Dialogue with the Youth Show. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, n baadiŋ lamorilaalu minnu be Gambia aniŋ Gambia la bantala. Ibrahima, a baraka, n ka ye, n be Ala tentu la, n be a jayi la, at least bii wo, ɲiŋ programoo meeta le ka a plan, Ala maŋ laɲina a la, bari bii, alhamdulillahi rabbil alamin. I la kumakaŋolu sahayaata. Lanjurutoolu minnu ye a loŋ ko i be Gambia aniŋ duniyaa fannaa muumee bee. Janniŋ m be duŋ na kacaa kono, m be lanjuroo a siifaa siyaata le. Bari Gambia, niŋ i ye Gambia jiibee, lanjuru siifaa fula le be keriŋ. Lanjuroo miŋ ye a loŋ ko a be banta la, wo le ɲaa la jeeroo, aniŋ lanjuroo miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo ɲaa buka a je noo. Ntolu Gambia, n ka minnu muta lanjurutoo ti, wo loŋ n ka miŋ je, wo loŋ either a maarii ɲaa finkita le, walla a maarii, a buloo le ti jee, walla a siŋo le ti jee. Bari niŋ i ye lanjuroo jiibee, ate a fannaa, a konoo fanuta baake le. Ɲaadii, wo loŋ disability miŋ ye a loŋ ko is hidden. Ate le lanjuroo gena garawta ka tambi lanjurutoolu la minnu ye a loŋ ko i ɲaa be a la, komi nte niŋ n ɲoŋolu. Bari nte la lanjuroo, ate be kenemaŋo le to, wo loŋ komi ko siŋ kiliŋ ne be n na. So, niŋ moolu ye wo je, i si muta i ye balafaɲi. Bari moo doolu bi jee, i ye lanjuroolu soto miŋ ye a loŋ ko i buka maakoyiroo soto Gambia bankoo kaŋ. Wo le keta moo ti minnu ye a loŋ ko mental health, moo doolu bi jee le, i ye mental health le soto, wo le keta sondomoo le, i la sondomoo le mamanta. Bari i ye a loŋ to hani na Mister Saho, janniŋ i be jamfa la, baawo ŋa moo doolu soto minnu be jiibeeroo la, anduŋ i ka English le speak. You know, m be miŋ ke la, doo bi jee m be a bee box la le, or sometimes i ye miŋ fo niŋ Mandinka kaŋo la. But a important le puru ŋa ɲiŋ fo niŋ Mandinka kaŋo fanaŋ na, because na community moo jamaa ka na local language ɲanta moyi la le. But sometimes i si, at least minnu be jiibeeroo la, i maŋ na kaŋo moyi, i si the gist soto m be miŋ discourse kaŋ. So m be a paraphrase la le, m be miŋ discourse kaŋ, I'm just welcoming everybody to dialogue with the youth. So, on Gunjur News Online, you know, we are always here as a community platform. Anytime we are free to discuss issues that affects us. And there's nothing that affects us and that we underrate or we don't discuss. And there's a lot of stigma and discrimination like disability in the Gambia. You know, many places, but we are focusing on the Gambia specifically since, you know, the community that we want to target so that we can create awareness, we can create dialogue, you know, so that we don't feel ashamed, we don't feel, you know, stigmatization stop people, you know, from engaging and seeing disability as a curse or something else. So to be a disabled person in the Gambia is by no means a small challenge, especially considering before, you know, just now, you know, back in 2001 that, you know, we have the disability bill that is, you know, passed now in the parliament. But just before that, years and years ago, you know, there's a legal limitation, you know, there is no framework that empower disabled people. And knowing that, you know, everyone or most of us, you know, at some point will be disabled, you know, in your life, you know, as such, you know, the issue of disability then should be prioritized. But, you know, there is a very, very political unwillingness, you know, and the community, there's a lot of stigmatization. The condition, you know, of disabled people littering all over places, you know, the physical infrastructure that hinder them, you know. So how we are seeing Gambia, the so-called able people, and how disabled people are seeing, or person with disability are seeing the Gambia is so, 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 so different, you know, because of, you know, everything, the infrastructure, homes and everything, you know, even our constitution that allowed education for everybody, every kid and all those in the schools, even though the governments are building school, you know, they are not disabled friendly schools, you know. And I was reading one thing and I was looking at the polls, you know, the polling station, just a bygone presidential election. One of the disabled people has to come off, you know, from his wheelchair and crawl in front of everybody to get into the polling poll to cast his, so that denigration, that, you know, everything around disability. So that's why we deem it necessary today to discuss this very, very important topic. And there's nobody, you know, better to discuss this than Mr. Sawo. Mr. Sawo has been disabled, you know, for long, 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 long time. When we don't have any issue, nobody talk about disability. At least now we are talking about it. There are some organizations that are raising their voices and all those, a little bit of awareness. But despite that, he challenged himself to be where he is today. So I welcome him because he's an activist. He does a lot of charity work also for disabled people. And he sent a lot of things, wheelchairs and all those things, you know, for disabled people. Anybody who is watching this and want to contribute also, you know, you can contact Mr. Sawo so that he can continue the fantastic work he is doing, you know, citing from his experience. Mr. Sawo, welcome to Dialogue with the Youth. So today we are going to use both local languages, Mandinka and English, because the sole purpose of the program is to, you know, talk to our people in the Gambia so that we can see disabled people as our own people, as our people, and people that when we empower them, they can contribute a lot to our society, not to see them as a cause or to stigmatize them and deny our own people from being where they are, and as a consequence, our country. Welcome, brother, and can you tell us about, you know, one, your journey, you know, and a lot of things I know you will talk about disability, your experience in the Gambia, and your charity specifically, before we go into the legal aspects of it and all those things. And still, even though the Person with Disability Bill has passed, you know, does it have any impact in any reinforcement? No changes so far. We can discuss this. Go ahead, Mr. Sawo. Please, you know, both languages, local language and English, you know, go ahead. Okay, thank you, my brother Ibrahim, once again. Thank you for bringing this topic, disability dialogue. Unfortunately, I personally, I always challenge the word in English, disabled. For me, I rather use the physical inability of an individual rather than the word disabled, because for me, to say to somebody that they are disabled, that means they are dead. It's only a dead person who is disabled, because that person is unable to do anything for themselves. And with the topic of disability is very wide, but I don't know what sort of, or which area we are going to talk first, especially within the Gambian society. Like I say, there is physical disability, which means that the physical appearance of the person that people see, and also there is mental health. All these are disability. So, but with my type of disability, I am a physically challenged. I rather use that. So some people are visually challenged, okay, visual impairment. But a lot of people use the word disability that I always challenge when it comes to discussions like this. But to become a disabled person in the Gambia is one of the saddest things in my life that I've been through. Because first of all, once you are disabled, within the home first, before you go outside, that's where you are being treated unfairly. Because like I always tell people, when you look at our parents, niŋ ŋa n na wuluulaalu jiibee, ka i diŋolu taa ka i samba karambuŋo to, i ka a je le ko it's an investment. And that investment wo le ɲiŋ ti, puru siniŋ saama kamma la, i wo diŋo niŋ a karanta, ate le bi naa i look after la. So niŋ wuluulaa ɲiŋ naata a ye diŋ fula soto, for instance, kiliŋ doo wo keta lanjurutoo ti, aniŋ moo doo ɲiŋ ate maŋ lanjuroo soto. Wo wuluulaa a be a la time, a la wealth, aniŋ a la energy, a be a bee focus la wo dindiŋo le kaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ lanjuroo soto. So ɲiŋ lanjurutoo dindiŋo duŋ, wo le be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko moo maŋ taa a la waatoo soto la. Because i ye ɲiŋ ne je ko, biriŋ niŋ dindiŋolu ɲiŋ niŋ i karanta, miŋ ye a loŋ ko ate lanjuruta le, ate te feŋ ne ke la noo wo wuluulaa ye. Ɲaadii? Wo le ɲiŋ ti ko, niŋ ate karanta dookuu ti jee, ate be miŋ ke la noo. So, wo dulaalu to mansakundaa ɲanta naa la in. Ok, niŋ i taata suwolu kono, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, koridaa te Gambia miŋ ye a loŋ ko disabled child be wo koridaa kono, i ye koridaa ɲiŋ, they make that home friendly to that disabled child. When I talk about that is when a disabled person is within a compound and is using a wheelchair, there is no accessibility for that child within the home environment. I take an example of myself. Even my own house that I built with my own money is only built just like a normal house, you know. So instead of putting me into consideration, because they are not aware of what a disabled person is in need of. So, niŋ i naata a jiibee, wo le ye a tinna, lanjurutooyaa, ka ke lanjurutoo ti Gambia, a balafaa warata. And secondly, when a Gambian see a disabled person or a physically challenged person, what they think of first is to have sympathy for that individual. The reason why they have sympathy for that individual is that means that person, wo maarii, ate la life ɲiŋ, a ka munta ko, ate te feŋ noo la nuŋ a faŋo ye duniyaa kono. It hurts. For me, I feel like niŋ i ye lanjurutoo je, janniŋ i be balafaa soto la a ye, you need to have empathy for the individual. Anduŋ kana lanjurutoo je komiŋ ko a lanjuruta rek, i ye a je rek, i ye juta. Feŋ ne be wo lanjurutoo to, miŋ ye a loŋ ko Ala ye a dii a la, miŋ ye a loŋ ko wo ye wo noo le ka, ite te miŋ noo la noo, ite miŋ ye a loŋ ko you are an able-bodied person. And lanjurutoolu minnu ye a loŋ ko i be Gambia fanaŋ, wolu le fanaŋ si i faŋo bondi noo wo kono, because niŋ i ye a je ko nte lanjuruta le, siŋ kiliŋ ne be n na, i ye i faŋ muta ko wo siŋ kiliŋyaa, ite feŋ ne te duniyaa, ite si miŋ ke noo, niŋ a maŋ ke sadaa daanoo ti. Niŋ i ye wo ke, moolu be wo le je la i to, i be i muta la wo le ɲaama, and i be i samba la wo le ɲaama. Bari, lanjurutooyaa Gambia bankoo kaŋ, n si example doo dii, n nene niŋ moo benta, n bi taa kaŋ karandiroo la School for the Blind, n niŋ a benta Kanifing. A ye sadaa dii n na, I can remember, dalasi 5 loŋ. This was a 5 dalasi note. And a ye a dii n na, n duwaata a ye, ŋa a la dalasi 5 ɲika, ŋa a send a la. A kamfaata. A kamfaata muŋ ne kamma la, nte mu lanjurutoo le ti, dokoo le be n bulu, n niŋ a ka taama, so nte na baluwo ɲanta ke la sadaa daanoo le ti. So bari daliiloo miŋ ye a tinna nte ŋa a send a la, ŋa a feel like le ko, ate a ye balafaa le samba nte kaŋ. Ye, a la wo balafaa kono, wo le ye a tinna dalasi 5 miŋ be a bulu, a ye a je ko ate si foɲo noo le, a ye a dii nte la. A maŋ a loŋ ko, maybe ate le suulata wo dalasi 5 ɲiŋ na ka tambi nte la. So I was lucky, my dad was an educationist. So n si a fo ko I am proud of him. Miŋ ye a tinna wo le ye nte faŋo kaari ka ke sadaa daanulaa ti. Bari miŋ ne bi jee wo loŋ ɲiŋ ti ko, sometimes niŋ lanjurutoo diŋo be i bulu, wuluulaalu i ka malu le. I remember, nte be Gunjur waatoo miŋ na, n na dindiyaa, n buka funti, funtoo miŋ ye a loŋ ko komi n ɲoŋ fondinkelu ka a ke. I've never seen Gunjur Beach until fo biriŋ n keebaayaata. Because muŋ ne bi jee, i ka malu le, kaari diŋo ate lanjuruta le. So this is where the other type of lanjuroolu naata, n ka miŋ fo, lanjuroolu minnu ye a loŋ ko hadamadiŋo buka a je noo naa ɲaa la fo moo ɲiŋ a la maaɲaa ɲiŋ to. Wo le keta dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i ka severe learning difficulty soto. Wuluulaa miŋ ye diŋo konomaayandi fo kari 9, i naata seyi, i ye a wuluu, wo bataa ite taata wo bee la. But because of hadamadiŋolu daa aniŋ i la diyaamoo, i ka malu puru ka wo diŋo ɲiŋ ke a ke i la diŋo ɲiŋ ti, which is very sad. So bii kacaa m be wo le ke, wo bii kacaa ɲiŋ, a la kummaayaa n lafita wo le fo la puru n na moolu minnu be suu, i kana i la lanjurutoo diŋolu je komiŋ ko ɲinnu ye lanjuroo le soto, so that is the end of their life. Kuu te jee kotenke i si miŋ ke noo miŋ si a tinna. Yes, Ala le lanjuroo, moo buka lanjuroo saŋ. Niŋ lanjuroo, moo wo moo ye a loŋ ko ite ka lanjuroo le waafu duniyaa kono, wo to ite la bitikoo a te jari la. I ye m fahaamu, a te jari la based in the fact that moo maŋ lafi i ye lanjuru, moo bee lafita i ye bulu fuloo miŋ Ala ye a dii i la, moo bee lafita i niŋ siŋ fuloo miŋ naata duniyaa kono, a ye tu i bala fo fawu. Feŋ loŋ miŋ ye a loŋ ko Ala le ka a dii i la. So niŋ Ala ye a dii i la, you have to accept it. Niŋ ite mu lanjurutoo ti fanaŋ, i be bo la noo wo lockdownoo ɲiŋ kono ɲaadii le, wo loŋ ɲiŋ ti ko, i be i la lanjuroo ɲiŋ ne taa la, i ye a accept. Niŋ i maŋ i la lanjuroo ɲiŋ taa, i ye a accept, hadamadiŋ wo hadamadiŋ nuŋ, kuu wo kuu niŋ a laata ite kaŋ as a human being, you have to admit and accept who you are, and then you will be able to challenge yourself to get out of that lockdown that you are within. I think for my case, this is what happened. Yeah, Mr. Saho, thank you so much. We're coming back to you again. I think, you know, once again, our viewers who are joining us now, greetings to Dennis Njanji Njai and all our listeners all over the world. Please share this program so that at least, you know, the whole purpose of this is to create awareness around disability, you know, because our society need to view disability issues, you know, with realistic lens, you know, and increase its, you know, in order to tackle the marginalization trend of persons living with disability, you know, because, you know, there is a lot of marginalization, stigmatization, you know, and there is lack of information also to empower disabled people. You know, gradually it is growing up. We have some disability organizations and their umbrella, you know, the Gambia Federation of People with Disabilities are there. And we have Article 19 also that is putting a lot of pressure on our government. You know, it's just about last year in July that, you know, the Person with Disability Bill was passed. You know, so now they have at least legal protection or legal empowerment. You know, but this is, you know, the few disabled schools or organizations are only aggregated at the capital, you know, around the capital area. The myriad of disabled people who are across, you know, the rural areas are just, you know, are seen as burden, you know, like as Mr. Saho was saying, families are seeing them, they are embarrassed, you know, they don't have any hope on them, you know, they think economically they cannot bring anything back to the society. You know, when he was growing up, you know, Gunjur is, the beach side is our park. You know, everybody goes there. So just imagine he was sealed. You know, not the parents don't want him to go there, but because, you know, the disability, they feel very uncomfortable. It's unfortunate that he has a dad, you know, who is a special need educationist. You know, probably if not, he will not be where he is. You know, but we have the disabled people reeling with mental health issues, you know, in our streets and all those things. Sometimes, you know, we just throw coins, you know, sometimes, you know, 1 pence, you know, in Gambian terms, and think that's going to change anything. But the government is so unwilling and are not doing anything. So that's what we are discussing today. You know, we are just going to juggle, you know, from the local languages, you know, to English, so that these things can filter down to our society, so that parents don't feel ashamed, you know, of their disabled kids, so that government can build the infrastructure, the schools, you know, because even some of the taxis and public drivers are not taking disabled people because there's no cater for them there, you know, they cannot travel. There's no information. They don't know where to go, where not to go. The disabled organizations are there. They are trying very, very well, but still there's a lot of stigmatization. There's a lack of information in them, and the government is doing virtually very little to educate the public. So people like us, the media, who has the platform and all those things, you know, this is some of the, even the media are not picking this thing up. Probably some of the medias, the return will not be there. But for us, you know, we are a community radio platform. You know, we can discuss anything. We want to create awareness so that our brothers and sisters, we don't feel ashamed of them just because they are disabled. And unfortunately, some days in your life, you are going to be disabled one way or the other as far as you live. So, Mr. Saho, m bi naa muruŋ ne i kaŋ koteŋ, ɲiŋ kummaayaata baa, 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 baa ke le, you know, not only i ye i la journey fo n ye, some of the obstacle i ye miŋ fo, because, you know, i niŋ moo doolu growta bii, wolu, they don't know i taata through ɲiŋ muumee bee la. Because, you know, itolu faŋo maŋ aware, you know, then i bi ka a je ko i be problem le faŋ kono, you know, bari, you know, i ye a loŋ ne ite taata through miŋ na. That journey need to come out puru ŋa explain ɲoo ye, you know, yes, i la daa niŋ fenkoolu ye i maakoyi le, bari moo doolu miŋ ye a loŋ ko wolu be laariŋ ne, wolu la disability faŋo wo garawta baa, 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 baa ke le. You know, wala niŋ i ye wo siifaa soto ntolu la society mu wo, they just condemn you to die. Maybe at some point, i la parentsolu, hani i maŋ lafi, wala i ka bataa le, moo maŋ tara i maakoyi ka i maa le i be miŋ ke la, to the extent that doo bi jee hani niŋ i faata faŋo, it's easy, i si a fo, maarii wo dahata le, you know, hani a ye taa doroŋ wo le ye fisaa, a ye tara jaŋ and all those things. Wo mu korojo kuma baa le ti miŋ ye a loŋ ko it's so sad. So i ye maakoyi wolu to, aniŋ i la charity dookuwolu to, i niŋ moo siifaalu siifaalu le be na disable, i niŋ i ye kaccaalu miŋ ke. We want to know everything, Mr. Saho. A baraka baake, i lafita feŋ wo feŋ fanaŋ dundi la jee, feel free ka a dundi jee. Ite le ye ɲiŋ dulaa loŋ tandi ntolu ti. So we are just going to learn from you. Go ahead, a baraka. Okay, thank you so much, Ibrahim, once again. N lafita miŋ koyindi la n baadiŋ lanjurutoolu to, because this is not the first time ŋa tara public sensitization o la Gambia bankoo kaŋ. I can remember during the course of Citizen FM, ntolu meeta sensitization o la le ka baadiŋolu sensitize, i be i la lanjurutoolu mara la ɲaadii le, fo finkinteelu loŋ baŋ, fo people with severe learning difficulties loŋ baŋ, fo moolu loŋ minnu ye a loŋ ko i sondomoolu le bambanta baŋ, because all these people are categorized as lanjurutoolu. Ntolu la moo doolu faŋ ɲaamaatooyaa ka suma i la le, based on ŋa i maakoyi puru ka i la wo ɲaamaatooyaa ɲiŋ jaara, ntolu faŋo le ka naa seyi, n ka ɲaamaatooyaa ɲiŋ, n ka a wajibindi fo a maarii ɲaa ye maasoobeeyaa kono. So, lanjurutoolu fanaŋ la mentality le fatata. So, but niŋ n ka kacaa such like this, n ka karaŋ ɲoo bulu, a ka moo doo fanaŋ bondi, ate be miŋ kono, a si a maakoyi noo puru ka duŋ kuu doo kono. Okay. I si lanjurutoo doolu je ka katoo ke le, they tried, they always try to be self-employed or to come out of their shells and show what they are able to do. But from the public perception, itolu ka a je le ko still now ɲiŋ nafaa te a la. Niŋ ŋa investment o faŋ ke ɲiŋ to, I'm gonna be losing. Like for example, ŋa moo soto miŋ ye a loŋ ko, a maŋ mee ŋa a maakoyi ka tricycle saŋ a ye, myself and Fatou Janneh and some other people. Ate, a la tricycle ɲiŋ miŋ ne keta a ka wo le use ka a la dindiŋolu samba school to, a ka poultry farming ke a la suwo kono, anduŋ a ka ɲiŋ video camera ke programolu to. So ate la income ka soto wo le ɲaama. Okay, wo siifaalu bi jee le. Ibrahima, niŋ i ye a jiibee, ntolu la, niŋ i ye a jiibee tubaabuduu jaŋ, n na moo jamaalu bi jaŋ dookuwo la, minnu ye a loŋ ko they are earning very good earnings. I la dookuwolu mu miŋ ne ti, wo loŋ ɲiŋ care home-olu ti. So, hadamadiŋo bee mu hadamadiŋo le ti. Bari nte la belief mu ɲiŋ ne ti fanaŋ ko, hani Gambia faŋo, nte ŋa a miira Gambia la naasoo faŋo, Gambia la naasoo, is because Gambia mansakundaa maa la lanjurutoolu minnu be Gambia, i maŋ i la ɲantoo le dii. Because bankoo ɲiŋ m bee le kanta jee. I buka ɲantoo dii ntolu la ɲaadii, puru ntolu fanaŋ si miŋ ke noo, n si miŋ ke noo Gambia, i ye m bula ŋa wo ke, i ye a siloo dii n na. Jamaa baa bi jee, niŋ i ye a je niŋ lanjurutoolu ye dookuwo ke, wo loŋ ɲiŋ ti ko sponsorshipolu minnu ka soto puru lanjurutoolu ye, wo le ka a tinna faŋ moo jamaa ka taa jee, i kuŋo ye jee loŋ. Niŋ i ye a jiibee the disablement center, Gabu be daamiŋ, niŋ i ye i siŋ kuntu, ate le ka siŋolu dadaa moolu ye, niŋ moolu suulata puusu-puusoo le, itolu le ka a dadaa, is under the Department of State for Social Welfare. Nuŋ to biriŋ Senegal, Guinea Conakry, all the West African region ɲiŋ, most of their disabled people ka naa Gambia le, ka ɲiŋ jooraŋolu soto jee free of charge. Bari bii, niŋ i taata wo center ɲiŋ to, Ibrahima, a balafaa ka wara le. So m be public fanaŋ bee daani la, n na atannunkoo miŋ ye a loŋ ko i lafita ka lanjurutoolu maakoyi puru ka lanjurutoolu la ɲantoo faasaa. Ɲiŋ disablement center ɲiŋ be Banjul le, dindiŋ lopitaanoo daa la, between the School of Nursing aniŋ dindiŋ lopitaanoo ɲiŋ to, i ka a fo jee social welfare. Niŋ i taata jee, moo bi jee le miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Jibril Gabu. Ate le ka moolu bee tu maakoyi. 95% of Gambia lanjurutoolu minnu bi jee, niŋ siŋ fuloo ka taama bii, Ala taa koolaa, ate le ka a la life bee dedicate wo la, hani sooma bi jee, biriŋ nte dindiŋ, n na first siŋo ate le ye a dadaa n ye. Bari it's so sad, nuŋ to wo bee mu free le. Bari saayiŋ because mansakundaa ye i buloo yonfandi jee, niŋ i taata wo dulaa, you have to pay something puru i ye siŋo ɲiŋ taa i ye a dadaa i ye. How many people le si wo ke noo? Yeah, so, Gabu bi jee, niŋ miŋ suulata maakoyiroo la puru ka lanjurutoolu maakoyi, you can contact him. Niŋ i naata n na, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, Lanjurutoolu fanaŋ, ŋa a fo nte n doomaa ɲolu le mu n teeroo ti. Moolu ka ɲiŋ club kuwolu miŋ niŋ kuwolu ke teŋ, alitolu ye wolu miŋ bee ke teŋ, nte maŋ wo ke. Mentally, it affected me. But I'm a very strong person. So niŋ i ye a je most of the time n ka n na kacaa focus n faŋ kaŋ. A maŋ ke ko n kanata le, or I'm proud of myself. No, it's not that. I use it to inspire even the non-disabled people. Because nte n na belief mu miŋ ti wo loŋ hard work always. Right. Ŋa remember n senewo ɲolu niŋ i taata club. I naata i be club fo kaŋ disco. I don't even know what they are talking about. N nene maŋ sunkutu soto because I believe the sunkutu maŋ kanu. I have that mental set because of wo stigmatization o miŋ ka tara Lanjurutoolu kaŋ, siŋ kiliŋ ne be a la. Hani n sunkutoo ye n kanu, a be malu la le to show it to me because she could be told, ate la kambaanoo siŋ kiliŋ ne be a la. So all those things are mentally draining. But komi ŋa a fo ɲaamiŋ, ite miŋ ye a loŋ ko ite be Lanjuroo kono, ite, you are the only person going through that. Ite le ye a loŋ what you are going through. He who knows feels the pain. Niŋ n be footballoo la, footballoo le n lanjuru, Ala taa koolaa. But I love football so much so that n maŋ footballoo bula noo. I still play football niŋ wo siŋ kiliŋo. A ka moolu surprise, how does he do it? N be sele la duutoolu santo kunjaa kamma. Okay, but what do they tell me? Footballoo le ye ɲiŋ doŋ bondi, ate niŋ i maŋ i ke kuu, footballoo le ye ite ɲiŋ doŋ fanaŋ. Those are not words of encouragement. So n ɲanta le ŋa n na disableolu taa n ka i encourage. Wo le ɲiŋ ti n kana balafaa soto i ye. We only need empathy for them. M maŋ a loŋ m be empathy fo la ɲaadii le Mandinka kaŋo to. But a disabled person does not need your sympathy. Give them the support that you can if they need it. I could remember, n na sopoo kono one day I was trying to push, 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 tiyoo doo le dunta, ŋa a la push pushoo muta, m be a push kaŋ. A kamfaata m bulu because I didn't ask her if she needs my help. A kamfaata because I feel like ne straight away ko n jututa a la. Fo labaŋ na n nana a fo a ye ko, I am in the same club as you are. A nana understand, n nana n na lanjuroo fo a ye. But bii, alhamdulillah, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, niŋ n maŋ wo katoo ɲiŋ ke, ŋa feel like ko nte be ɲiŋ miŋ kono, miŋ ne se n bondi noo ɲiŋ kono, because n be jutunnayaa le kono. Okay, ntolu la society duŋ fanaŋ mu society le ti miŋ ye a loŋ ko, hani naata nuŋ ko i maŋ i kanu, bari i ye jiki soto i la kuwo to, wo le naŋ ko ka lanjurutoo maakoyi Gambia is like an investment. Bari niŋ i ye jikoo soto ite la kuwo to, komi ko saama ite be ke la noo kuu ti le, walla i be kuu bondi la noo moo kaŋ ne, walla i faŋ kaŋ, then that's when people get close to you. So, wo be ke la niŋ sila jumaa la, puru i ye i la wo lanjurutoo diŋo maakoyi, walla i siiɲoo lanjurutoo, wo le ɲiŋ ti ko, naata nuŋ ko a maarii suulata karaŋo la, i ye a sanba school. Ali kana ali diŋolu wuluu i ye lanjuru, ɲiŋ doŋ miŋ maŋ lanjuru, i ye support bee dii wo la ka a sanba karambuŋ. Gambianolu ɲanta a loŋ na le ko, i diŋo keta any form of disability, either physically disabled loŋ baŋ, walla visually disabled loŋ baŋ, walla people with learning difficulty, walla komi mumunelu niŋ moolu minnu niŋ tuloolu maŋ diyaa. Moolu minnu ye a loŋ ko itolu ka a fo wolu le toolee, walla i be a fo la jiilalamoolu loŋ. Jiina jumaa le bi naa diŋo sanba la i ye naa i la suwo kono? Bari ntolu ŋa ɲiŋ belief le soto ko niŋ i ye jiinoo je i ka cafari. So, why ite diŋo be ke la noo jiinoo ti, still now ite niŋ wo be siiriŋ buŋ kiliŋo kono? So, n lafita ɲiŋ tandi la n na baadiŋolu la ko, karambuŋolu be Gambia le minnu ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ dindiŋolu taa ka i karandi, walla finkinte karambuŋo bi jee le, mumunelu la karambuŋo bi jee le. Itolu ka a fo moolu minnu ye a loŋ ko jiinalamoolu loŋ, i la karambuŋo bi jee le, anduŋ niŋ i karanta i ka ke noo kuu ti le. Bii moo jamaa bi jaŋ, n na suwo kono Gambia, moo doolu be tubaabu duŋ, i be i la moolu daaɲiniŋ na. I maŋ a loŋ ko wo jiinalamoolu minnu i ka i la kuwolu fo i be juturiŋ i kaŋ. Wo jiinalamoolu, wolu le bi jaŋ, i la moolu be wolu le dookuwo la, i ka wolu le topatoo. So silaŋ niŋ kuu miŋ be wo ɲaama duŋ, Niŋ ite ye a je ko i la moo le, niŋ moo lanjuru, ite ye a la lanjuroo je, niŋ ite a maakoyi la noo ka whatsoever assistance i si miŋ dii a la noo, kana a ka jafi a la lanjuroo kaŋ, like, ka stigma dii a la, ka jutu a la. And Gambia mansakundaa, it's high time i ye lanjurutoolu la ɲantoo, miŋ keta disabled people's right. I ye wo right ɲiŋ, a kana ke white elephant, a ye tara safeeriŋ doroŋ, i maŋ tara implement kaŋ. Ɲaadi, I could remember back in 2014, I went back to School for the Blind because m be karandiroo la nuŋ finkinteelu la karambuŋo to le. N taata jee, ŋa a tara n na finkinte dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i taata Gambia College. Moolu miŋ ye a loŋ ko n ka i karandi le fo primary 6, ŋa i integrate. I ye taa secondary school, fo i ye taa high school, i niŋ normal dindiŋolu le ka tara siiriŋ class kiliŋ, i niŋ i ye examolu ke. Niŋ i pareeta, i karanta wo ɲaama, i taata Gambia College. Finkinte college te Gambia. I niŋ normal moolu le be jee minnu ye a loŋ ko i ɲaalu bi jee niŋ i ye karaŋ. So muŋ ne be a tinna mansakundaa be a je la ko ɲiŋ finkita le, so saayiŋ ate be finkinteelu dammaa le karandi la noo, anduŋ wo niŋ ɲiŋ moo doolu bee karanta ɲoo la le? So n taata Gambia ŋa a tara wo finkinte teachersolu minnu bee karanta, i ye i bee taa i ye i samba finkinte karambuŋo to. Based on that, because i finkita le. And I realized that ko, domandiŋ, finkintelu teachersolu bi naa siyaa la studentolu. So we challenge that. That has been challenged. I naata start ka finkinte teachersolu ɲiŋ taa i ye distribute to normal schoololu to. And they know they are capable. Ŋa lawyer soto le minnu ye a loŋ ko finkintelu le. England jaŋ, i la House of Parliament, finkintelu bi jee dookuwo la le. Moolu ɲaa be a la Olympic, sinkiliŋolu le ka bori jee. So silaŋ niŋ kuu miŋ be wo ɲaama, niŋ i ye lanjurutoo je, a be i la dimbaayaa kono, a la ɲantoo dii a la. Niŋ i ye lanjurutoo la ɲantoo dii a la, niŋ Gambia mansakundaa wulita, i ye wo ɲantoo miŋ ɲanta dii la Gambianolu la disableolu la, i ye a ɲantoo taa, i ye a safee doroŋ, danko doroŋ puru i ka fund soto. I maŋ a implement, bankoo ti taa la noo. I te bankoo taa la noo, i ye a half. Lanjurutoo siyaabaata Gambia le. Ibrahima, lanjurutoo miŋ be Gambia a siyaabaata le. Because muŋ ne ntolu ka a je le, okay. Khalifa la wo la lanjuroo a be, how do I say, it's open. Physically, niŋ n maŋ n na siŋo duŋ, you just see me straight away, i ka a loŋ ne this man is a disabled. Bari moolu be n kono le, i te baŋ na, minnu ye a loŋ ko wolu le disabled ta ntolu ti. Mental health. There is no support. N ka miŋ ne fo, a ɲaa le maata. A ka ɲaamoo le saba. A ka dorokoo le maa. So those are things that we need to challenge. Bari, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, it has to start from the home. Everything that we do to help the disabled person has to start from the home, then we go to the next level. I remember one of my friends. N niŋ ate le be ɲiŋ charity dookuwo la, i ka a fo a ye Usman Jallow. He used to struggle wo waati a ka taa school. I ka a bambu le ka a samba school. Wallahi sele faloo kaŋ ka taa. But most importantly, he was my deputy head when I was the acting head at the School for the Blind. Guess what? That guy go to the Ministry of Education. You know what? He will run from the down floor to the upstairs. On stairs, there is no ramps. Hani i taata Ministry of Health, there is no ramps. Gambia should start including, i ka miŋ fo inclusion. Duniyaa bee be n dankaŋ. And I can assure you this. Once they didn't give us our right, n na hakoo, hadamadiŋo hakoo, tubaabuduu jiibee, i ye beeyaŋo la hakoo dii a la le, i ye hadamadiŋo la hakoo dii a la, just as our Islam says. But the Gambia, both the public, n ko public lom mansa ti. Yeah. So, Mr. Saho, I'll come back to you. Thank you, Dennis Njai. Say Solomon is watching too, and all our people who are watching all over the world. Thank you, and please, you know, share this. Ablaye Manjang ko, thank you, Carl. Disability is not inability. Many are example of that, you know, which is very true. Mr. Saho, when you section 31 of Gambia's constitution read, you know, he said disabled persons shall be entitled to protection against exploitation and protection against discrimination, in particular as regard access to health service, education and employment. You know, the constitution provision should not be taken for granted, though, because it is, you know, this is part and parcel of the Bill of Rights. But, you know, the right to inclusive education in the Gambia, that's an elusive, it's a dream so far, you know, because the government, you know, the schools are built, those schools, there's no place for disabled people. You know, the institutions are there, the colleges are there, no adjustment for disabled people. There's no enforcement on anything. Government's buildings, no. So if the government is not serious about disability, it will be very, very difficult. Individuals also, families and disabled people themselves, some of them, even though, you know, but they lack information. You know, for example, you know, there's no, you know, disability, there's no sign language, it's just coming now. So people are completely divorced with information. They are not empowered, you know, because this whole approach, the disrespectful approach to our people in the society, this includes discrimination, marginalization, and all those things, you know, but these are our own people, our own family members. How on earth should you be so unempathetic? You know, wo lemu ka ite faŋo ke moo la samatoo to, ka duŋ moo la samatoo to, ka moo la samatoo duŋ, miŋ ye a loŋ ko, because hani saasaa te i kuŋo ye i dimi, ite ye a je le i ka ke ɲaamiŋ. Sako moo miŋ ye a loŋ ko a buloo, a siŋolu bee tiɲaata, you know, because of a lanjuruta, you know, then i ye a bula jee, i ye a muna jele feŋo le ti. It doesn't even click into your mind. But hadamadiŋo niŋ a maŋ inform, wo le ka ke. Because ite doo bi jee ka kuu doo faŋo fo moo ye, you know, ite tentiŋ, ite tentiŋ, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a dimiŋ na wara baata, doo bi jee wo ka tu wo maarii bala le for the rest of his or her life. Yes. But the explosion of stroke victims now, those people weren't born or they were not disabled when they were young. But now, mothers, you know, fathers, you know, brothers are all disabled because of stroke. They are a victim of stroke and all those things. They cannot walk. The infrastructure, even the access to healthcare, these people cannot do it, you know, because of their disability. So this is a sad nation, and it is important. Puru ntolu muumee bee ŋa ɲoo hakkiloo bulandi. You know, n na moo doolu bi jee, wolu si i lanjuruta le to the extent that i ye kuruntu, tiloo be kandiriŋ, i be kuruntu kaŋ, puru ka taa sadaa daani, puru ka baluu damma. Wo moolu ka tara wo doo le fo i ɲaa ye maa, i ye mental health disorder soto. I ye tara jee wo mental health disorder niŋ i ye a soto, they don't know where to go. There is only one official institution miŋ ye a loŋ ko wo lemu Tanka Tanka ti, i ka moo bee jurumu ɲoo ɲaamiŋ. How many people are not there? They are not there. And we just laugh. We thought ko ɲiŋ mu kuu le ti. But anybody can be disabled. Anybody can have mental health issues and all those things. So, this is important. Wo le la minnu ka mansakundaa wolu support, ŋa mansakundaa ɲininkaa, what are they doing for disabled people? What are they doing for mental health people? Because niŋ i maŋ a ke, ite ye a miira ɲiŋ maŋ naa ite kaŋ, it will come to your door one day. Disability will come and knock on your door, either to your family, to yourself. Niŋ i keebaayaata, naturally, i ka disable le, i ka kuu jamaa ke noo, i dindiŋ mayi fo niŋ keemaa i te a ke la noo. So Mr. Saho is used here as an example. You know, that means if you are disabled, if you can try anything for yourself, because the society is lagging, you know, you can do anything for yourself, do it, you know, don't just see and sympathize yourself and think that, "No, I have one leg, then I am done for the rest of my life." That's not true. You know, even though the societies, the government, your families, your communities, you know, they should do something for you and stop denigrating disabled people. Because ite faŋo be disabled la le. Hani niŋ i maŋ disabled temporarily, niŋ saasaata i disabled la le. N ko i buka feŋ ke noo i faŋo ye. You know, niŋ i kuuranta, ntolu kuuranta jaŋ ne 7 good years. What can you do for yourself niŋ moo le maŋ miŋ ke? You know, so let's see this from those lenses ko. Once i saasaata, i la wo saasaa period, i ka tu kumboo la le, i be jara jara la, moolu bi naa feŋolu naa feŋ na. Sako miŋ be wo kono kabiriŋ a wuluuriŋo The whole of ite ka taa ka naa doroŋ, it doesn't click to your mind. Niŋ i be government support. Go ahead, Mr. Saho. Go ahead. Ibrahima, m maŋ i kuntu, but to me, I think every human being has their form of disability, whether it's seen or hidden. You understand? Every human being has a disability. So, a munta na disability i ka severe than each other. Yeah. So, there is a lot of problem with regards to people with disability in the Gambia, that the Gambia government, either this government loŋ baŋ or the past governments loŋ baŋ or the governments coming, minnu ye a loŋ ko they need to make a lot of effort ka wo siifaalu talaa. Muŋ ne ɲiŋ, niŋ i ye Gambia government jiibee. Coming for, I don't know the exact figure of how many disabled people are in the Gambia, but niŋ n ye a fo i ye, Ibrahima, you would be surprised. Every day, moo miŋ faŋo dammaa ka disabled Gambia, a siyaata. I should have made my research to come up with numbers, but it would have shocked so many people. It's because, muŋ ne, moolu ka malu le ke la feŋolu. I ye a je ŋa disability project o miŋ samba Gunjur. When they were doing, the first target was 100 disabled people, wo loŋ children. Ibrahima, it's so sad. Moolu ka i la disabled soto, i ka i maabo. And you cannot blame them because, muŋ ne, mansakunda is not doing enough puru ka parent o ɲiŋ convince. Komi ŋa a fo i ye ɲaamiŋ, ntolu na wuluulaalu ye n samba schoololu to puru investment olu la. Wallahi, niŋ miŋ maŋ ɲiŋ fo i ye, woto is trying to hide the truth. I ka investment ne, because i ye wuluulaa wo wuluulaa je Gambia, for instance, i ye diŋolu soto. You take them to school. I lafita i ye better education soto. Not for that child. I lafita wo child ɲiŋ siniŋ saama la niŋ ite keebaayaata, wo dindiŋo ɲiŋ si naa a ye i mara. So, niŋ i ye a jiibee Gambia, for instance, hani passenger motolu, puspusoo be ite bulu, Ibrahima, i ka taa dookuwo la. Ite ye taa tu leetolu. Because i buka chance faŋo dii i la faŋ puru ka i maakoyi, because puspus tiyo loŋ, they don't want to waste their time. But niŋ i naata mansakunda jiibee, how many disabled people le be Gambia minnu ye a loŋ ko i karanta, i be mansakunda dookuwo la? Go to the ministries, these high positions. And there are a lot of well-educated disabled people in the Gambia. Minnu ye a loŋ ko i ka miŋ ne ke, i ka i murundi i la own disabled institution le. When we talk about inclusion, what is inclusion? What sort of inclusion is that? Whereby, nte, muŋ ne loŋ muŋ ti, n na karambuŋo bi jee. N karanta, I want to be a teacher. I maŋ n samba Gunjur Primary School, i ka n samba Saint John School for the Deaf. Because muŋ ne, muŋ ne loŋ nte, n se muŋ ne le karandi noo. So these are some of the things that the government needs to step up. Komi i ka wo inclusion miŋ fo, these things have been going on and on and on. I miira, imagine when I was living in the Gambia back in 15 years ago. We've been campaigning for all these things. And yet still nothing is changed. Nothing is changed. I ye député jumaa le je faŋo in the Gambia, député miŋ ye a loŋ ko député loŋ? Or because, muŋ ne, sometimes why the disabled people keep themselves away is because, muŋ ne, niŋ i jututa moo la fo a tambita, fo a ye a loŋ ko i jututa a la, a be a faŋ sabandi la le. So wo le ye a tinna lanjurutoo jamaalu be Gambia because, muŋ ne, i ye i ke palaasolu le to minnu ye a loŋ ko i ye a tandi i la, ite, you are nothing. Whatever you doing, you are nothing. What would they do? You break them. Moolu la, i ka a fo ɲaadii, moolu la mentality, walla i la mental health, a bambanta ɲoo ti le. Hani i diŋolu faŋo. Somandaa wo somandaa, i ye i diŋo je, i ka a fo a ye ite te baraka la. M maŋ a fo ntolu minnu wuluuta Afrika de. Bayiriŋ Ala ye ntolu dadaa siifaa dadaa ɲoo doo le ɲaama. But imagine i diŋo miŋ be tubaabuduu jaŋ. Ite ka tulaa wo, i ye ntolu treat ɲaamiŋ suu, ite baraka la, ite te a kutu tee la, wolu le ka kutu tee. But jaŋ dindiŋolu, niŋ i ye wo siifaa fo i ye, for instance, you break them. So there are type of people like that in the Gambia. Minnu ye a loŋ ko disabled le. Nte, it's just because I love football. I would have been in the Olympics by now. But i ka miŋ ne fo, Sambi ɲiŋ sintoo fanaŋ bi taa la bayiri footballoo le a saabu. Ite kuŋo jaata le. You know, hey, it's something I love and I want to do it and I can do it. Nte nene, I never played with disabled people. All my footballing career, when I was playing football, I was playing with able-bodied people. Moo maŋ nte noo post la. Anduŋ boroo niŋ i ye n bayindi, i te n tarandi la. Duuta te kulukoo ti, nte buka sele miŋ santo. So, what you, Ibrahima, can do, I can even do more than you. So, niŋ wo siifaalu be n na society kono, ali palaasolu ɲika, ali ye a dii i la. They are capable. Those people, you don't call them disabled. Moolu bi jee le, i buloolu niŋ i ɲaalu niŋ i siŋolu bee bi jee. Wolu le fo ko disabled, n ko wolu buka kututee noo i faŋo. So just because ɲiŋ na inability of being able to walk or being able to speak or being able to hear, so ite ye wo fo le dak, like the word itself, disabled. Kaatu niŋ alaamoo bi taa kaŋ, wii wo, wii wo, i ko, can you disable the alarm? A ye faa. There are a lot of talented leaders. Let me give you another example. The Gambia Deaf Squad. I la football teamo, i ɲanta taa la international tournament la. Ibrahim, they couldn't get sponsorship. Mansakunda le, mansakunda le, i maŋ soŋ sponsorship dii le la. Ŋa wo campaign ke jaŋ ne Facebook some years ago. So to me, the government still needs to make sure those disabled people's right, miŋ i ka documentationo miŋ safee, let it not just be a white elephant. Let them start implementing it. Otherwise, they will keep failing. Hani a tara nuŋ ko i se bankoo dookuu le ko muno, as long as another half of the population, miŋ ye a loŋ ko that's the disabled community, those are benefiting nothing out of what the government is doing for the people of the Gambia, definitely they still fail, because those disabled people also have the same right as the able-bodied people in the same country, because they vote. They have the right to vote and i ka taa le kartee fayi. I will let you come in. Yeah, once again, thank you so much all over our viewers, you know, wherever you are. We are still discussing about disability and the plight of disabled people in the Gambia. You know, this melts my heart, and thank you, Mr. Saho, for coming and sharing your experiences with us, you know, because, you know, our perceptions, you know, the words that comes from our mouth, the denigration of disabled people, you know, the stigmatization. You know, once you are disabled, you know, nobody have hope on you. It's just for miracle by miracle that if you can do something for yourself, you know, that people embrace you, but everybody gives up on you. You know, and, you know, it's important that, you know, Mr. Saho, even though he was challenged, at least he has a father who understood, you know, disability, and he was instrumental in the special needs, you know, education in the Gambia. So that helps, you know, but, you know, just thinking about parents who are not educated and they have disabled people, what are they going to do with them? That is why government, the buck has to stop with them, you know, but they are not responsive to the need of disabled people in the country. That is the fact, you know, and I hope, you know, the government comes out and take care of our people, you know, whether they are disabled or not, you know. As I said, you know, anybody at some point in your life, you will be disabled if you live longer. If not, you know, able people, the people that, you know, nobody will just, you know, say anything near them concerning disability. You just hop on the car, before you reach Brikama, you have accident, you know, and one of your legs and all those, and you become disabled. But the physical infrastructure is completely, completely not developed. Gambia is not catered for disabled people. When you go to the market, the crowd, just imagine, think about somebody with a wheelchair in Serekunda market, want to pass around, you know, just people, somebody who is not seeing and nobody is helping them, want to try and go into the crowd in Serekunda Market. Just imagine this. Let's just internalize these things. That is what these people are going through. No employment, no skill, no nothing. They are so denigrated. Just you go and sit in that hot, hot, hot weather, begging for coins from people. You know, nobody cares about you. How they just do it sometimes is just heart melting. But we get so used to this because we are not informed, we are not empowered, to the extent that this is nothing to you. Your fellow human beings, no legs, no arm, only eyes or no eyes, sitting in the sun the whole day. And you just come and pass without just not having any empathy because it's normal to you. So let's see ourselves. This start with ourselves. You know, n ka miŋ fo ali ye jaŋ wo le mu, mansakundaa le ɲanta bankoo diŋo, because ate loŋ faa niŋ baa ti bankoo kaŋ. Wo mansakundaa wo le n ka n na naamoolu dii wolu le la, puru a ye moo bee taa, a ye i maakoyi, a ye i lakondi. Sako moolu miŋ ye a loŋ ko i ye challenge soto. You know, wo le mu, IDA lanjuruta le, i buloo le lanjuruta, you know, doo bi jee moo doolu la lanjuroo ka serious le to the extent that i la wuluulaalu wolu maŋ karaŋ, i maŋ a loŋ i be miŋ ke la wolu la, i maŋ tara dookuu la, i maŋ tara feŋ wo feŋ na. I ka miŋ ke, because niŋ i niŋ wo dindiŋo fintita, doolu si kuma jawoo fo, doolu si jele i la, moo doolu be i jiibee la ɲaamiŋ, to the extent that wo dindiŋo i ka miŋ ke, i ye a nuu suwo kono. I ye naa wo suwolu faŋ kono jiibee, miŋ ye a loŋ ko it's not even designed puru moo kendoo faŋo faŋo, itolu faŋo a maŋ i suit noo, sako moo miŋ ye a loŋ ko a be wo ɲaama. At some point faŋo faŋo i ka i miira le hani a maarii ye i faa. Because i te a noo la noo, and you cannot blame them. But n na mansakundaalu are not, wolu ka i miira disabled people olu faŋo faŋo la kuwo la. They are not responsive of it. You know, Gambia luwaa kendoolu bee si safee, luwaa kende ti duniyaa miŋ maŋ tara Gambia la bukoolu kono. Bari i buka implement noo. You know, dindiŋolu te karaŋ na, anduŋ constitution o ko i ɲanta karaŋ na le. You know, ɲiŋ dindiŋolu niŋ i ye a loŋ ko schoololu be, schoololu loo la, schoololu minnu ye a loŋ ko i disabled ta, or minnu ye a loŋ ko i physical challenge soto, or mental challenge or whatever, dulaa ti jee i si wolu dundi karaŋo la ɲaamiŋ. So virtually they are condemned, you know, to be ignorant because they will have no education at all. So this is why n naata jaŋ, puru ka ɲiŋ programme o ke, puru ntolu faŋo ye miira, because moo wo moo at some point i be disable la le. Niŋ ite maŋ disable, i la wuluulaa be disable la. Niŋ a keebaayaata, a ka minnu ke noo a faŋo ye kunuŋ a te i ke la noo, a dunta wo kulopoo kono. Ite faŋo i si taa noo le i duŋ motoo kono, i ye lanjuru, i ye barama, walla i ye kuu ke, i siŋo ye kati, feŋ wo feŋ can happen to anybody. Walla niŋ i kuuranta, you are completely, completely disabled because i ka miŋ ke noo kunuŋ, i buka a ke noo, moolu le ka a ke i ye. So ŋa ɲoo taa, ŋa ɲoo hakiloo bulandi ɲiŋ na, n kana ɲiŋ ɲaatonkoolu, because they are not doing anything. There's no social safety network for our people. IDA, niŋ i maŋ kendeyaa, i ye mental problem o soto, ŋa blame ko, ɲiŋ faŋo a ka a baa le neŋ and all those things, walla ɲiŋ faŋo a ka ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke, a ka suutoo taamoo le ke, wo le ye a saabu. Those are not true. You know, bari niŋ i ye a je n ka wo burden bee fo a ka koleyaa n buloo kono. You know, because, you know, niŋ i ye a jiibee one Fanta Kamara or whatever, charity senke, anduŋ a la fenkoo, miŋ ye a saabu a ye wo ke, a ka disabled person ne je miŋ ye a loŋ ko a ye mental health le soto. Luŋ wo luŋ wo ka taa sii suntukuŋo le to ka wo domoroo, miŋ wo miŋ tomboŋ noo ka a bula a daa kono, a ko niŋ a be tamboo la waati wo waati. Wo le ye a trigger puru a ye charity taa, a ye a taa, at least a ye a samba dulaa to, a ka tanka tanka puru i ye a taa, i ye a take care and all those things. Ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la. Ɲiŋ wo maŋ ɲaŋ na ke la. And so this government spectacularly failed continuously. And a maŋ ke Adama Barrow, kabiriŋ Jawara la government, Yaya la government, and bii wo le be continue kaŋ. So moo maŋ ɲaŋ na ɲiŋ politicianolu taa la, i ye i taa, i ye i support blindly. Niŋ tara nuŋ some of the things miŋ ye a loŋ ko wolu loŋ society la pillars ti, they falter in those things. And still, you just want to support them for those things. So n ɲanta i hakiloo bulandi la le, ɲiŋ maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la bankoolu kaŋ, because n be ɲiŋ bankoolu kaŋ, especially ntolu miŋ bi jaŋ, ŋa a je le i la moolu miŋ ye a loŋ ko i ye challenge soto, i ka i treat ɲaamiŋ, ntolu moo jamaa ka wolu le maakoyi ka dookuwo ke i ye, ka kuwolu muumee bee ke i ye. So once again, m bi naa muruŋ ke la Mr. Saho, puru i si i la charity fanaŋ fo moolu ye, so that moolu si a je, niŋ miŋ ye miŋ soto, a dooyaata ɲaa-wo-ɲaa, pass it to you, they can pass it to other charity organization. So then n si disabled people olu maakoyi. N faŋo la musoo Mariama Juwara, say everywhere, moo be kontoŋ na all the time, she's here, you know, bii programme o prompta, but alhamdulillah, she's here. Ibrahima J Tambako, this is really important issue to discuss regularly because more and more education opportunities are needed for awareness raising on this particular subject matter, which is very, very true. Go ahead, Mr. Saho. Thank you so much, Ibrahima. Komi ŋa a fo ɲaamiŋ, everything, i ko charity begins at home. Okay, basically, i ye a loŋ ŋa a fo nuŋ ko, komanto, sometimes hani i ka lanjurutolu faŋ karandi, a ka ke le komi, walla diŋolu karandi Gambia is an investment. Okay, fuwaariyaa ka a tinna le fanaŋ, koridaa doolu kono, i ɲanta i la lanjurutoo diŋo ɲiŋ muta la ɲaamiŋ, i buka a muta wo ɲaama. So, but n lafita miŋ tandi la Gambiyanolu la ko, wo le ɲiŋ ti ko, Gambia be saatee wo saatee to, karambuŋo bi jee le, i diŋo ye lanjuroo siifaa wo siifaa soto, karambuŋo bi jee le, a si karaŋ noo daamiŋ. A ye right soto le ka karaŋ Gambia bankoo kaŋ. Niŋ a tanduŋ ko, ite ye diŋo soto le miŋ ye a loŋ ko, i ye a feel like ko, i lafita a samba la karambuŋ to, bari i maŋ access ɲiŋ soto, i ye ntolu contact. Because I remember some years ago, n na project o ɲiŋ i ka a fo a ye Global Initiative for the Support of People with Disability. Now, one of my best friend, Usman Jallow, he came up with the idea and set it up. Ŋa country rep soto, miŋ keta Ansumana ti, ate be Gambia, n na everything bee ka taa through him. And n ka n na fundraising olu ke ɲaadii le, n ka a ke Facebook le, aniŋ niŋ Gambianolu ye ɲiŋ soolu soto, London program olu, Manchester program olu, and so on. N ka taa n na baariŋ musoolu, Gambianolu, they are very, very nice people, minnu ye a loŋ ko, moolu be i kono minnu ye a loŋ ko, ka fo ɲiŋ na kuwo diyaata i se juusoolu dadaa n ye, n ka taa n ka waafu, n ka kodoo miŋ soto, we come back to Facebook ka a tandi moolu la a dunta ɲaadii. I remember Basse, Ansumana taata puru ka buŋo loo, ŋa lanjurutoo doo le soto, i ye a la nataaloo kii n ye naŋ, a dindiŋo ɲiŋ pusi-pusi te a bulu, and a buka taama noo. So, i ye a ke buŋo le kono miŋ ye a loŋ ko, Ibrahima, the day I saw that picture, I was crying. Fo n na wife, n na kuwo ye n na wife balafaa, a ko n ye, "You think you can do this job? Because you are too emotional." Dindiŋo ɲiŋ, basoo wo le mu a la darapoo ti. Pajaasoo bee be farariŋ, a la buŋo ɲiŋ, bundaa ɲiŋ, it's so sad. We were able to build a house for this disabled child. Thank God we are in the West. We adopt a system called spot checking. One day, Ansumana went to go and visit this child. Guess what they did to the child? They put the child back to the old house and bring his brothers who are able-bodied to come and live with the house that we built from our own funds. N ko Ansumana, musu keebaalu kana balafaa jiibee, a samba police. Because at the end of the day, you see the stigma coming from, it starts from the home. The stigma, i be juturiŋ a la, because wo dindiŋo, wo maŋ taa ke la feŋ ti. A maŋ taa ke la feŋ ti based on what? A buka taama noo, a te dookuu soto la noo, a te karaŋ na noo. So wo doolu a niŋ a kotoolu bee ka taa karambuŋ to le, wo ka tu siiriŋ suwo kono. So wo le ye a tinna this project miŋ keta through our own experience, Usman Jallow la experience, Ansumana Sano la experience, my experience that we've been through. And alhamdulillah, we become the lucky ones. We came up with this idea. At this moment, anytime niŋ ŋa help need, if we shout out our Gambians abroad, they come in full force. I ka m maakoyi. Hani sooma, people will call me, n na kaari maŋ pusi-pusoo soto. We try and donate wheelchairs to people. But there are lots of Gambians out there, minnu ye a loŋ ko they can do the same. They can do even more than we have, or more than we can. Niŋ a tara duŋ ko they want to do it, siloolu ɲiŋ i maŋ wolu le loŋ. Let them go through us. We will show them the right way of how to help those people in need. Moolu be Gambia, n ka moolu je, niŋ i ye moo je, a lanjuruta, there are still people minnu ye a loŋ ko i be abroad. I ka i buloo fayi ɲoo kaŋ, i pusi-pusoo taa, doolu faŋo, i ka miŋ ɲini i la kuwo to, a ka tambi. The Gambians are very generous people. So, but we just need our government to step up, because individually, komi ŋa a fo i ye ɲaamiŋ, go to the figures, lanjurutoo miŋ faŋ be Gambia, a siyaata le, Ibrahim. Especially dindiŋolu. Komi ŋa a fo ɲaamiŋ, lanjuroo siifaa siyaata. A siifaa siyaata, lanjuroo faŋo tambita le ka a fo ko i ye moo le je a siŋ kiliŋ, walla i ye moo le je a bulu kiliŋ, walla i ye moo le je ɲaataa la. Sometimes I even believe ko kordaa wo kordaa kono niŋ i taata jee in the Gambia right now, lanjurutoo bi jee. But i ye muŋ maakoyiri le soto? Moolu minnu ye a loŋ ko i be society kono, wolu le ka i frustrate-ndi foloo. So, niŋ a tara nuŋ ko lanjuroo a maarii ɲiŋ, once a maarii maŋ faa, always have hope ko ɲiŋ a si ke noo feŋ ti le saama. Ɲaadii? Wo le ɲiŋ ti ko, give him the same right as the able-bodied people that are within ite la responsibility koto, walla i la mararoo koto. Like wuluulaalu minnu ye a loŋ ko i ye diŋolu soto minnu maŋ lanjuru, aniŋ i ye diŋolu minnu soto i ye lanjuru. Kana i diŋolu fatamfansa, saama moo maŋ a loŋ miŋ be ite mara. Like, if my family did that to me today, I'm the breadwinner of my family. And they are all proud of me. Yeah, Mr. Sawo, we are all proud of you. Definitely not only an activist, you know, to help disabled people, but a very, very successful entrepreneur and all over community activisms. You know, you are involved in everything that anybody can deliver to our societies. And we are very, very proud of you. And we are proud of Gambians, because Gambians, especially Gambians in the diaspora, they give a lot and they volunteer a lot. You know, one thing that, you know, need to kind of curb that, you know, to supplement that is the bigger role, you know, but that can come from the government so that they can alleviate the life of people living with disability, you know, and for teachers and schools, you know, the constitution, especially the section 31, you know, of our constitution, 1997 constitution, you know, give everybody the chance to have education. When people come with their disabled kids in school, don't drive them, don't send them back. And this is happening in the Gambia a lot. Teachers say, "Nte ɲiŋ karandi la noo, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na karaŋ na jaŋ." You condemn that individual. Immediately. A little bit. Teachersoolu, walla moto tiyolu miŋ ye a loŋ ko, niŋ moo naata a ko a be duŋ na, a niŋ a la lanjuroo, a la lanjuroo ite fee wo feŋ keta le, walla a niŋ a la wheelchair, i ye tamba a la, i ko ate kana duŋ. Because you think ko i ɲanta moolu squeeze la ɲoo kaŋ ne to the extent that i ye i ke comme buuroolu, you know, because ate te ke la noo wo ɲaama, wo la neemaa taa, i ye a bula jee. So these are some of the things miŋ ye a loŋ ko, sometimes niŋ i be motoo kono, you know, driver ye wo ke i la, walla teacher loŋ miŋ ye a loŋ ko a ka a fo moo ye ko ite la ɲiŋ feŋke ɲaa kiliŋ ne be a la, walla what, a ɲaa doo maŋ beteyaa, kana feŋ na. You know, we just intervene, you know, ŋa pressure laa na society kaŋ, so that physically, niŋ i ye a loŋ ko schooloo to, m be toiletolu dadaa la saayiŋ, m be miŋ sponsor la, m be jaameŋolu sponsor la. Just imagine, hani jaameŋolu faŋo na Ala bala dulaalu to, they are not designed for disabled people. You know? So, jaameŋo, just imagine, na Ala batu dulaalu na feŋo. So society is so backwarded to accommodate, to think about disabled people la kuwolu. Alkuraana karaŋ dulaa loŋ baŋ, jaameŋolu to loŋ baŋ, na feŋ wo feŋ, disabled people, i maŋ wolu cater for those way. Niŋ miŋ a jibe a ka ke ɲiŋ nene maa ɲoo faŋo ti, because ŋa a je wo luŋ, a blind somebody be a la Kuraana karaŋo la, moolu bee be a share la Facebook to. Why should that be nene maa ɲoo for us? Just moo le ɲaa mutata, a be Alkuraanoo feŋke la, a be moo doolu karandi la, n ka wo seyaŋ seyaŋ. But wo ye a tandi ntolu be daamiŋ as a people. So these are the things, let's just reflect on life generally. Ŋa miira ɲiŋ na how lucky we are to be here. How unlucky some people are, you know, because of ntolu faŋo la creation la wo ti. Because, you know, we can able that country for people minnu ye a loŋ ko niŋ i bee be ɲoo kaŋ. Komi jaŋ, moo doolu be ɲaamiŋ, you know, i ye miŋ ke noo, i ka wo le ke noo. Niŋ i ko football, i ka a ke. Niŋ i ko boroo, i ka a ke. Because they adjust the society. They adjust their infrastructure so that hadamadiŋolu, you know, you know, ka naa disable because of ite le disable because of i ye i la society build ɲaamiŋ. So ɲiŋ important ta baa baa baake le, the social model, you know, so ŋa a loŋ ɲoo fee ko one day, moo wo moo i be ɲiŋ siifaa soto la le niŋ i baluuta, you know, niŋ i maŋ a soto i fondinkee maa, i maŋ a soto accident na, wo i maŋ Down syndrome soto, walla i ye mental health soto, walla i ye kuu doo soto, niŋ i keebaayaata i be disable la le. Hani niŋ i ye bunjaŋo loo, niŋ i keebaayaata i te sele la noo wo bunjaŋo to. Hani niŋ i be jee de, i be ite jindi la duuma le, i be tara la wo le to, i maŋ faa foloo foloo. So let's think about all these things, you know, ŋa n jiibee, ŋa reflect. So that niŋ i tambita moo la miŋ ye a loŋ ko a be jee, hani niŋ i maŋ kuu noo a la, kana a tandi a jii ko wo is normal. So these are the things, aniŋ n na ɲaamaatoolu miŋ ye a loŋ ko i be bori kaŋ, we just don't care about them. You know, because I saw somebody miŋ ye a loŋ ko a ko ɲaamaatoo ka naa i la office o to le baake, a naata a ko bari niŋ i maŋ wo ɲaamaatoo niŋ i maŋ a buutee dulaa miŋ to, a ka tu naa la wo to le. A maarii ye a tuloo le buŋ pawu, puru a kana naa wo dulaa to. You know, so moolu miŋ ye a loŋ ko i ka ɲiŋ ne ke. Woto wolu maŋ ɲiŋ ne ke de, i maŋ i ke hadamadiŋo ti. Baawo niŋ i ye wo ke hadamadiŋo ti, i ye moo miŋ ke hadamadiŋo ti, i te wo siifaa ke la. But, you know, Mr. Saho, you know, something miŋ ye a loŋ ko is so pathetic. Wo le niŋ election o siita, moo be disable luŋ buŋ kono ɲaa wo ɲaa, campaign laalu si taa, i ye taa motoo joo, i ye taa kamma. Yes. A wo kurandiŋo, a wo disable liŋo, i ye a samba dankoo doroŋ puru a si kartee fayi itolu la candidate o ye. So ɲiŋ mu deliberate thing ne ti. I disable de kotoota ɲaa wo ɲaa, niŋ i la kuwo maŋ over serious, but hani wo. Because ko n ka ɲiŋ miŋ fo i ye, there is a polling station miŋ ye a loŋ ko, maybe moo jamaa maŋ wo notice, but ŋa a notice le. I ye wheelchair maa feŋko i naata a fee naŋ. Bari a niŋ wheelchair maŋ duŋ noo polling station o kono. A jiita le a niŋ a ŋuluma. Yeah, because there is no ramps. Feŋko ɲiŋ feŋke wo. So these are the things ɲanta miira la, ɲiŋ te right la noo. You know, so, Mr. Saho, a baraka baake once again, you know, puru i ye naa i ye ɲiŋ charity la kuwo fo n ye, moolu si reach out noo ɲaamiŋ. Aniŋ, you know, i ye few word fo n ye miŋ ye a loŋ ko i lafita miŋ fo la, aniŋ i lafita miŋ wo miŋ fo la. Then n si program o taa ŋa kumfaa. I think you need to come here more so that n si awareness create ɲiŋ na, because ɲiŋ te continue la noo, ɲiŋ te continue la noo. Niŋ i ye a je Gambia bii moo jamaa, they have stroke, high blood ye moo doolu disable. Moo doolu siŋolu lanjurota, you know, because of some other things, you know, moo doolu buloolu lanjurota. Nte tara niŋ moolu, ŋa moolu ye a loŋ, ŋa minnu tara miŋ ye a loŋ ko wolu mu, they were, wolu kuu maŋ ke wolu la. Bii hani niŋ i taata doolu bulu kiliŋolu be fenkeriŋ, doolu fenkoolu be fenkeriŋ and all those things. I buka taama noo faŋo, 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 wo keɲoo kono. You know, I saw somebody miŋ ye a loŋ ko wheelchair le be a bulu, musu keebaa, a ka bo Jameŋo. You know, dindiŋolu, wolu le ka a push. You know, m be tambi la ŋa a je futata keɲoo to, dindiŋolu maŋ tambi noo niŋ keɲoo la, musu keebaa, because a semboo warata le, a be siiriŋ, a ka a bota Jameŋo le to. Many people pass them. Dindiŋolu be a try la puru ka a fenke, moolu, they just pass. You know, what kind of people we are if we can do those to our own people? Wo mu musu keebaa le ti. A semboo warata, bari m maŋ a loŋ a ko moo doo le ye a so wheelchair. But dindiŋolu wolu le ka a ɲori, because wolu le ye a samba puru a ye sii jumaŋo to, a ye sadaa daani jee. But they were coming, they were struggling because keɲoo be siyaariŋ. You know, but the able people, minnu semboo warata, they can do this, nothing to them. So wolu maŋ wo empathize to even know ko this is somebody that need to be helped. This society cannot go like this, and we are calling ourselves Muslims, we are saying ourselves Christians, and what kind of people are we? Anduŋ ko Ala la ɲiŋ laa ɲiŋ kaŋ. You know, but Ala maŋ naa malaika jindi la ka ɲiŋ help ɲiŋ dulaa to. These things cannot just be. Go ahead, Mr. Saho. Yeah, thank you so much, Ibrahima. Yes, comme ŋa a fo ɲaamiŋ, is myself, Khalifa Saho, Usman Jallow, aniŋ Ansumana, ate le mu n na country rep ti. Ntolu bee mu Lanjurutoolu le ti. Usman, ate ka sii pusi pusoo le kono. Niŋ Usman tara buŋo kono, a be bumbuwo la, Ibrahima. I be a loŋ na le ko tooɲaa loŋ, there is no restriction. I ka miŋ fo, disability is not inability. Ansumana, ate fanaŋ ka taama niŋ dokola. He's doing great things in the Gambia. Teacher loŋ, and he's been teaching so many people. M be teaching ke la, we give life to other people. Yeah, so, n na feŋko ɲiŋ, kafoo ɲiŋ too mu Global Initiative for the Support of People with Disability. Ŋa Facebook page o soto le and a website. We are on the verge of registering it in the UK. It's already registered in the Gambia. So if you contact Usman, ate le mu big boss ɲiŋ ti, at any time, we are always ready to take assistance, to be able to give assistance to the needy people. directly. Niŋ miŋ ye a loŋ ko fanaŋ ye moo soto, komi n ka moolu niŋ miŋ boole, and I've never been let down. Moo nene maŋ call jee ko n ye ko n na baadiŋo be Banjul lopitaanoo to, unfortunately, i ye a siŋo le kuntu, ŋa i niŋ Gabu boole, i ye taa jee, i ye disappointment soto. Ŋa moo wo moo boole jee, i ye pusupusoo soto le, i ye siŋolu soto, and their life is been given back. And wo Gabu nak, a ye a la life bee dedicate ntolu le. Ibrahima, ye Gambianoo je, i ko i be i kii la karaŋo la ka taa Tubaabuduu. How many people le naata Tubaabuduu karaŋo la, mansa ye i kii i ye seyi? Gabu maŋ naa Tubaabuduu faŋo ka naa a la karaŋo la, he just stayed in Tanzania. A la karaŋo bee ke wo le to. Because a lafita a la life bee dedicate la disabled people le. A murunta Gambia, biriŋ wo waatoo, biriŋ 1981, nte be Gabu loŋ na. Ate le ka moolu la siŋolu dadaa, a ye moo miŋ doroŋ doroŋ na life dii la. Because nte biriŋ ŋa n na siŋo soto, I don't feel like, anyway, people might see me as disabled, but I don't see myself as a disabled person. So based on that, if anybody wants to help, go to social welfare, Limb Center ɲiŋ miŋ bi jee, and there are people minnu ye a loŋ ko wolu fanaŋ ka tara siiriŋ pusupusolu le kono, wolu le ka pusupusolu dadaa moolu ye Gambia jee. And if anybody wants to give any assistance, you go there yourself and see it. I once share the pictures on Facebook. I la dulaalu bi jee le, daamiŋ ye a loŋ ko i need renovation wala ka dulaalu dadaa. Bari niŋ i taata jee faŋ i ka a loŋ ne ko tooɲaa tooɲaa, Gambia mansakundaa i maŋ ntolu muta moolu ti. Anduŋ niŋ itolu maŋ ntolu muta moolu ti, ntolu ŋa n faŋolu muta moolu ti le. Bari ntolu moolu fanaŋ, m be moolu le soto minnu ye a loŋ ko wolu ye m muta moolu ti. So wo moolu minnu ye ntolu muta moolu ti, n niŋ i be kuloo be kiliŋ. N niŋ miŋ lafita ka continue ka n na ɲantoo dii n na ka n faasaa, ɲiŋ dulaalu bi jee minnu ye a loŋ ko i si taa noo i ye maakoyiroo dii i la. Because niŋ i taata jee, dulaa ɲiŋ keɲaa, a ka i niyo toora le. Bari m bi naa see la fanaŋ, m be m baadiŋ lanjurutoolu fanaŋ daani la. Kana a je ko i lanjuruta le, that's the end of your life. Kana a je ko moolu ye ite je le ko ite you are nothing, i fanaŋ ye i faŋ muta nothing and you not making any effort. Because a ka a tinna le doolu ye sadaa daanoo miŋ, i ka wo sadaa daanoo miŋ ke. There are things miŋ ye a loŋ ko i si i ke noo in your life, miŋ si i tanka wo sadaa daanoo la. Miŋ ye a loŋ ko ite fanaŋ niŋ i ye sadaa daanilaa je, i si i encourage noo ɲaadii le ka bondi wo sadaa daanoo to, nafaa be i daamiŋ. Bayiri wo sadaa daanoo, i te wo ke la for the rest of your life, because a be miŋ siini i la, a be ke i la daily bread doroŋ ne. So, niŋ a tara duŋ ko i mu lanjurutoo ti, i ye i faŋo je sadaa daanoo la, funti lanjurutoo kafoolu kaŋ, ite si miŋ ke noo i faŋo ye puru i la saama i ye a dadaa, aniŋ niŋ a tara duŋ ko yaakaari be ko i be dimbaayaa soto la. Kaatu ntolu doolu nene maŋ sunkutu soto sako n ka miira ko m be dindiŋ soto la. I never ever dream of ko nte be diŋolu soto la. Because i ka hope le soto ko somebody is in love with you. So niŋ ŋa a fo saayiŋ, the people, they don't understand. He who knows feels the pain. People don't understand. I ka no i faŋo le maŋ lafi. Hey, they don't like me at the time, bro. Bari n naata Tubaabuduu, obviously. Whether nte le ŋa i foloo, i maŋ n foloo, i be n foloo la. So that's why I am so grateful to my wife. She has always been there for me. A maŋ n na lanjuru jiibee, a maŋ tusi wo tusi jiibee, a maŋ saama jiibee, m be ke la miŋ ti, m be miŋ soto la. She has always been there for me. A ka n advice kuwolu la miŋ ye a loŋ ko hani n faŋo la wuluulaalu faŋo nene maŋ i daa yele ka n advice wo ɲaama. So bari moolu le bi jee minnu ye a loŋ ko bii i lanjuruta, i la futuwolu banta, anduŋ i maŋ lanjuru nuŋ, ŋa wolu je le. Moolu bi jee, i ye dimbaalu soto, i ye familiesolu soto, i ye friendsolu soto, i lanjuruta rek, i foota wolu bee la. So woto ntolu la concept with people with disability is the worst concept ever. Ka a tandi ko niŋ moo lanjuruta, ite teeroo le wo ti. So wo te tusi noo la faŋ, ite ka malu le faŋo, i niŋ wo ka siloo bula. I niŋ wo ka siloo bula. I feel like this, for me, I feel like this was some of the things. That's why I don't have no friend. That's why I still don't even believe I have friends. Because there was no one there for me before. I remember some day ago, the people I call my friends, i ye n samba Brikama Jameŋo to, ka n samba sadaa daanoo. I was a kid. Bari n neneta wo fulanjaŋ na, Ibrahim. I came home. N na daddy ye a la safato nomboo le bondi, a ye n dankutu lipale. To show me ko, that's not what you should do. Taa i ye karaŋ, i be dookuwo soto la le. So niŋ miŋ ye a je ko ite diŋo be i bulu le, niŋ a lanjurta rek, there's nothing here, there's no hope. Wo diŋo miŋ jututa a la, based on a la lanjuroo kamma. I swear to God, chance dii a la i ye a dundi karambuŋo to i ye a jiibee. So m be moo bee tu tentu la, m be moo bee jayi la minnu naata ka n lamoyi n na kumoolu la. Diyaamoo maŋ diyaa, n si duŋ doolu hakoo daa, Adamayaa naasoo le wo ti, i si hakoo boyindi n ye. There are lots that n si miŋ discuss noo, bari TV program loŋ, waatoo buka soto. Bari komi ŋa a fo ɲaamiŋ, niŋ ali ye Ibrahima contact, or ali ye nte faŋo contact, niŋ ali lafita anything loŋ na with regards to ali si maakoyiroo ke noo ɲaadii le lanjurutoolu to, aniŋ lanjurutoolu minnu ye a loŋ ko i suulata maakoyiroo la, anduŋ i lafita maakoyiroo miŋ na wo le ɲiŋ ti puru ka i la saama dadaa aniŋ i la dimbaayaalu, our doors are always open. Ala baraka. Wassalam. Yeah, thank you, thank you, Halifa. This is such an heart-melting discussion, but I'm happy that, you know, we are able to frankly and candidly talk about issues that affects our society. We cannot sugarcoat this anymore. You know, your disability, sorry, or your, you know, inability or whatever you had, you know, however you call it, you know, even with that, if you can experience this, at least you have a parents, you know, you have a vibrant, vibrant, educated father and the environment around you. If this is what you experience, you know, people outside don't even know you experience these things. You know, what about those who are severely, severely, severely challenged? You know, what they went through, you know, in terms of people running away from them, you know, discrimination, the disrespect. No wonder these poor parents hide them, you know, because of all this. They think it's an embarrassment. Some of them will tell you, because your parents has been doing this and this, this is what reflect on the kids and all those things. I be all kind of excuse dii la. Baa ka ɲiŋ ne ke nuŋ, i ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne mu, i ka jiina jaaroolu le ke nuŋ. So it is not disability. It is not God anymore. It is because of ɲiŋ and all those things. You know, so ɲiŋ ne mu kuwolu ti ɲanta ɲiŋ miŋ stop la. You know, but i ye miŋ fo, niŋ disabled people miŋ ye a loŋ ko, you know, i si a ke noo, let them accept their disability and therefore thinking positively about themselves. You know, i kana tara to form, you know, sometimes fanaŋ disabled people, you know, they have to be empowered to the extent that they form groups so that they can put pressure. They have to speak for themselves because it's likely people are not going to speak for them, although there's people who are doing all these things for them. But imagine niŋ itolu fanaŋ dammaalu ka kafoo fenke and fight and sometimes, you know, demonstrate, you know, to take to government, we are here, we are people, we are human beings, we are not subhuman beings, you know, and to stop portraying themselves as inferior. Niŋ miŋ si a afford noo, just because niŋ i si a manage noo fanaŋ, just don't go i ye taa loo sila corner to. Doolu maŋ choice soto, they have to do these things, you know, but kana niŋ i si a afford noo, don't do that, you know, like probably niŋ i la dad maŋ stop ɲiŋ na, i ko niŋ soto sadaa daanoo la, probably i be continue la wo la le. Then i te feŋ wo feŋ ke la noo, you know, because bari i la dad, you know, here, he's very, very, very strong. You know, and I mean, soto wo le mu ka i londi siloo kaŋ ka a fo i ye ko kana ɲiŋ na, because you can do something better than this. But, you know, we will allow you to come all the time, niŋ i free ta, to come to this platform so that we can discuss these things and create awareness, you know, so that we stop these stigmatizations, you know, of our own people. They are not subhuman beings. They are human beings, fully, fully human beings. You know, and niŋ Ala laa ɲiŋ laa i kaŋ, then we have to accept that and stop giving all these excuses. You know, a ka ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke nuŋ, a ka ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke nuŋ. These are things miŋ ye a loŋ ko, you know, are agrarians. They're just people who are so ignorant to think like this. Once again, thank you all, you know, who are watching us all over the world. You know, m baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Again, once again, ali ye n jiibee, ali si ɲiŋ program wo taa, ali ye a share with your friends, you know, aniŋ ŋa ɲiŋ discourse n faŋolu dammaa teema, ŋa miira moolu miŋ ye a loŋ ko ŋa i call ɲaamaatoolu la walla ŋa i call lanjurutoolu la, ŋa i miira i la proviso la, aniŋ i la ability, aniŋ bankoo ye fail ɲaamiŋ, aniŋ ntolu fanaŋ faŋo ŋa fail ɲaamiŋ. Because moo wo moo at some point fo i ye duŋ ɲiŋ siifaa kono niŋ tara i be baluuriŋ, bari hani niŋ i maŋ taa duŋ a kono, i baadiŋo walla fande. Bari niŋ wo nte fanaŋ, i ɲoŋ hadamadiŋo wo le be wo situation siifaa kono. Let's just think about it. Let's just reflect and see ko, what can we do to help these people? Ali abaraka once again, fo ɲaato, Khalifa Mr. Sawa, abaraka baake for coming. Anduŋ m be i la musoo tentu la, m be a jayi la, for the support and, you know, to empower you, because, you know, for somebody to just ignore whatever discrimination or stigmatization and love you, you know, knowing where you are coming from, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko we need to encourage such people, miŋ ye a loŋ ko they will stand by their principle, by their love, not because of this outside, you know, glamour and all those things, even though sometimes some of them are non-entities, you know, just because of, you know, i buka feŋ ke noo i faŋo, just because of i disabled ta le walla i ye lanjuroo le soto, you know, musoolu ka bori i la. That's so difficult for any man or for any woman. Just because of i la disability dammaa le ye a saabu moolu ka bori i la. So that, you know, miŋ ye a loŋ ko God given, you know, ingrained given, wo le love ti, you know, moolu hani i ye love, i ka malu, just moo doolu be miŋ fo la, wo le ne ka bori i la wo. And this is so sad. Once again, thank you all, and greetings to our boss Lamin Jammeh, who is behind the scene technically, and everybody else in Gunjur News Online. Until then, ali abaraka baake, Khalifa. Thank you so much once again. Thank you. Thank you very much. Abaraka.